Hai kenane exam bahai preparation dok marok bai desa hano hai kisa sek kok salai ne hani kaisa class tu phekiu ka ke ambo very important thangnai rok bo oroni phaikya ang kok sai tongo tamno tin ke norbe saimano khana kok borok m entrance aboni bagi marok bai kisa class te kaisa class norok biskango ri tongo ba tubi tongo hingga norok naibi kubang kok sayui sing class nimsi hablaigra nai ke omong kha mung slai eba pronoun ke omo only m entrance plus tet porikha ranai roni tek exam ranai roni bagi ko ngeima okay mung slai eba mung omong kha part of speech eba kok bo kocho eba kok bak ni bedek rok je saima part of speech dalchar tong means 8 prokar tong hingga aran bising mung selain kha kaisa important topic hingga obunti ang tabu lorok no sisa jorana nai hingga norok kisa nai nai jaita hingga hasakani je tongkri mung toki waki phungki tima tuisa aborok joto no noun eba mung khobjak nai mung khuyawi ang je borno ringi mano je borno sinibo abo ongkha mung selai hingga eba pronoun haita hingga mung selai samne achuk thaya achuk ni phaimano hingke bo noun ni achuk thaya achuk gui tam khlai kok butana khana to ke tisao mung ni achuk thaya achuk gui kok butana khana to ke tisani no ongkha mung selai samne jaga achuk ba samne thaya achuk ke mung eba noun ni jaga achuk ara achuk tam khlai kok butana khana to ke tisao okay asun ongkha mung selai ni definition eba buko hingke जों आं नों bo nini bini sini biang ayang hamarok hingke omorok joto no ongkha mung selai mung selayo जों bungkhuya hingke ang iku ang noroni tabu bwskang sai tong ang hingke ani bo bungtong ang bungkhuya nung nini bo bungtongo ang nini mungkhuya nung bo bini bo bungtonga bo hwnjaknai ni nini bini omorok joto no ang keboni bumungkhuya ram sam jodo modo honi khokang angke abo ongkha mung thanai nau hingke nung bo nini chini abjek ni sapro ke ang keboni mungkhuya wi sakam means no mung selai hingka da mung selai ni dal hingke जों mung selai ni dal dal sini eba sat prokar nuklainai khorok mung selai personal pronoun sakpang mung selai reflexive pronoun possessive pronoun omo kok borok krikya surmari mung selai demonstrative pronoun chongmungkri mung selai indefinite pronoun relative pronoun tai sungmari mung selai interrogative pronoun hingke obono जों kaisa ke nainai khorok mung selai khorok mung selai ba borok mung selai hingke borok mung selai borok rukjak mung selai jagui thango okay hingke जों sudu phunukmari ting buiyo abo angkha ke class story thanai ba lecture story thanai hingke khorok mung selai hingke ang nung bo apti rok tongnai ang nung bo borok abo hai rok tongnai hingke omo khorok mung selai personal pronoun personal lamani saimai bo nijini personal ni himani hingke o jaga ang जों bo norok borok abo hai rok klainai o jaga o khobjaknai hingke bo belai naithok omo hingke ang kaisa sentence bai phunukha angka o jaga bo ongkha mung selai hingke khorok mung selai eba borok mung selai khobjaknai जों tini phaili angkon hanga aro chungo dagri rekha hingke जों bo khorok mung selai eba borok mung selai khobjaknai sakphang mung selai hingke reflexive pronoun hingke reflexive pronoun hingke je जों english o myself himself themself je self gana abo jotono sakphang mung selai khobjaknai hingke kok borok bai sakphang mung selai sak mung selai mani ko hingke sak bai tang जों kiching जों sakphang ang sak no samung khlaika ang sak bai tang no samung khlaika ang eba जों kiching जों bulaikha marok okay hingke ang sakphang no risuo ang sak o samung khlaika hingke omo ongkha sakphang mung selai eba reflexive pronoun okay possessive pronoun hingke je kok borok ni gana apostrophe s english ni marker hingke apostrophe s hers theirs rams ni himani hingke je ram singe ram ni dear singe borok ni himani hingke kok borok o hingke जों je ni gana bahai ki sinna hingke ni gana ani nini bini borok ni sini oborok jotono ongkha possessive pronoun okay ani nini bini sini oborok ongkha possessive pronoun je last o ni gana khani sini narekri ani sinaithok bini busa khoroktam hingke omorok ongkha ani jaga dagrajak bini jaga dagrajak hingke omo ongkha possessive pronoun bahai ki sini na hingke
English of mark karangke apostrophe s rams hers theirs ni himani ke abo ani nini bini sini borok ni abo rongkha possessive pronoun surmari mungsalai means demonstrative pronoun surmari mungsalai ke mungsasuk no surui ma sao inke abo English of nganga surmari mungsalai this that do sumarok abo rok khobjab ngangke ko funung mari surmari mungsalai mungsasuk no surui ma samani obo abo aro oro abro haita okay obo ani no okay angoro surima punuka abo bini no okay this is my house that is my house this that amoro but those these abro khobjao demonstrative pronoun ever surmari mungsalai okay obo abo ibo rohni pan huntun abo jotono surmari mungsalai khobjaknai okay okay chongmungkuri mungsalai जों chongmungkuri mungsalai means indefinite pronoun anga जों article khlaipur definite article indefinite article hani man okay definite article hangke d indefinite article a by n okay indefinite pronoun ma jaga why should n rok ni achuk thai a rok ni achuk thai jaga digi lagai kha achuk sutro rule mote achuk ya okay abono chongmungkuri hini hin pia d hingang bo kaisa jaga na achuk ne abo ke definite article hani okay indefinite abon bagino chungraka chongmungkuri mungsalai inke oro kebo no chongwi reja kri kebo no bumung khu e ram nung ma thani hini kri inke o jaga o chung phunuk mari nai le chongmungkuri mungsalai bo bahai bahai ki chongmungkuri do jefrufano je sapano baksa baksa inke omoro ongkha chongmungkuri mungsalai bahai ke jefrufan nungkhna jefrufano phai inke ang no duita no phai ni chongwi riya ko jefrufano anytime inke obo nongkha chongmungkuri mungsalai norni bising je sepano thangni inke angro ramno chongri ai ramno no thangni inke o je sepano obo nongkha chongmungkuri mungsalai baksa baksa ko thangsi phaisi inke baksa mane o jaga o ang kebono ram samjo dumo do hne chonja ke omobo chongmungkuri mungsalai ke khana noro je propano phaidi khana norni bising je sepano thangni omoro ongkha chongmungkuri mungsalai kaisa relative pronoun inke oro ki relation ni kok sada inke obo English angka what that which abro okay inke omo jeng mia phun khainai ani kiching ke u khainai bai kiching ni relation o khainai sabung kok sadai tong kiching ni kok sadai tong okay mia phun khainai ani kiching ke u khainai yo hanga ke jeng abo relative pronoun khainai sabo ba kiching ya diba inke e abo nongkha relative pronoun mia phun khainai a phun khainai nongkha kiching inke abo nongkha halok solai abo no relative pronoun to kiching ke jor sai ka or ke saya means pronoun means to saya he diba kiching ke to noun chikolai than ke bahai ta ke pronoun means to bumung khoja ya wi sini man ano malkhung phernai koromo ke chabo pher ka bono u malkhung koromo gang ke u phernai abo na malkhung kok salai tongo go jagao relative pronoun ka phernai mia thini amin kotor ke mia thini sauba amin kok salai tongo pia o jaga thinai Indonesia 사자기 동식 그러니까 아미니 몽쿠자리아 그러니까 어장하고 relative pronoun 그러니까 파이타고 전때 계시만가 승말이 몽살라이 interrogative pronoun 그러니까 어버게 WH question by 몽사스 question 승자 강강게 어버노 interrogative pronoun no 클라이네 means question mark गना question 승자 가마니노 interrogative pronoun 그러니까 승말이 몽살라이 니니 몽타모 더타모 승자가 question mark 더타모가 승말이 몽살라이 Nini kami biang omongka sengmari mungsalai boshabongka sengmari mungsalai khaklai ongke narok kisah seglai bujiman khana ni bagai jotono best of luck kaham kerlai di narok ni question manfi kangang ke question man pun manya jon angkana answer ki rok kisah seglai nan chai tongnai expert student rok ni thani ang sengui sawi thumui norok no answer ki rok kisa misa rani chai toknai angke norok grengi tongli YouTube no an YouTube channel lo subscribe khaji ka ba khairi di kisa asuk no than norok thani nayo asuk nong chiton tini class next malai lai thinai jotono teusa sai kaham